Abale okondeka, mwalandiridwa ku Tilankhuleni Ambuye lero pa 22 October, la Mulungu la 29 pa chaka. Mawu oyamba akuchokera m'buku la mneneri Yesaya, Yesaya mutu 45 ndime ya 1 nkudzapitiriza ndi ndime ya 4 kulekeza 6. Amene akutiwerengera mawu oyamba ndi a Damiano Bisai kuchokera ku St Augustine Parish, Mtengowanthenga, Dowa, mu Archdiocese ya Lilongwe. Mawu achiwiri akuchokera mu kalata yoyamba ya Paulo Woyera kwa Atesalonika, 1 Atesalonika mutu 1 ndime ya 1 kulekeza 5. Amene akutiwerengera mawu ndi a Immaculate Thomas kuchokera ku St Augustine Parish, Mtengowanthenga, Dowa, mu Archdiocese ya Lilongwe. Ndipo mawu amene tiwerenga ochokera ku Mateo Woyera ndi Mateo chapter 22 verse 15 to 21. Amene akutiwerengera mawu a Mthenga Wabwino komanso kutigawira mawu ndi Rev. Father Francis Taylor a chipani cha St Patrick's Missionary Society kuchokera ku St Augustine Parish, Mtengowanthenga, Dowa, mu Archdiocese ya Lilongwe. Mawu oyamba. Anthu onse ali m'manja mwa Chauta, ndipo iwo angatani angatani, Iyeyo salephera kuchitadi zimene adakonzeratu. Mawu a m'buku la mneneri Yesaya, Yesaya mutu 45 ndime yoyamba 4 kulekeza pa ndime ya 6. Chauta akulankhula ndi wodzozedwa wake Sairusi, amene adamgwira dzanja lamanja, kuti agonjetse mitundu ina ya anthu, awathe mphamvu mafumu, ndi kutsekula zitseko kuti zipata zisatsekeke. Akunena kuti, Chifukwa cha mtumiki wanga Yakobe, chifukwa cha osankhidwa wanga Israeli, ndikukuitana potchula dzina lako ndi kukupatsa dzina la ulemu, ngakhale iwe sundidziwa. Chauta ndine, palibenso wina, kupatula Ine palibe Mulungu wina. Ndikukupatsa mphamvu ngakhale iwe sukundidziwa. Ndidzachita zimenezi kuti kuchokera kumvuma mpaka kumzambwe aliyense adziwe kuti palibe wina koma Ine ndekha. Chauta ndine, palibenso wina. Mawu a Ambuye. Tithokoze Mulungu. Mawu achiwiri. Paulo akuthokoza Mulungu chifukwa choona kuti Chikhristu chikuwongoleradi moyo wawo wa Atesalonika. Mawu a m'kalata ya Paulo Woyera kwa Atesalonika. Atesalonika mutu 1, ndime ya 1 kulekeza 5. Kalatayi ikuchokera kwa ine Paulo ndiponso kwa Silivano ndi Timoteyo. Tili kulembera mpingo wa ku Tesalonika, umene uli m'manja mwa Mulungu ndi mwa Ambuye Yesu Khristu. Mulungu akudalitseni ndi kukupatsani mtendere. Timathokoza Mulungu nthawi zonse chifukwa cha inu nonse, pamene tikutchulani m'mapemphero athu. Ndiponso timakumbukira kosalekeza pamaso pa Mulungu Atate athu za amene mumatsimikizira chikhulupiriro chanu mwa ntchito zanu, za amene chikondi chanu chimakukakamizirani kugwira ntchito kolimba, ndiponso za amene mumapirira poyembekeza Ambuye athu Yesu Khristu. Abale athu, inu amene Mulungu amakukondani, tidziwa kuti Iye adakusankhani kuti mukhale ake. Pakuti mthenga wabwino umene tinadza nawo kwa inu sunali wapakamwa chabe, koma tinkawulalika ndi mphamvu ya Mzimu Woyera ndiponso mosakayika konse. Mawu a Ambuye. Tithokoze Mulungu. Ambuye akhale nanu. Mawu a muthenga wabwino monga lalembera Mateo Woyera. Ulemu kwa inu Ambuye Yesu. Nthawi ina Afarisi adapangana zokatapa Yesu mkamwa. Adatuma ophunzira awo ena pamodzi ndi ena a mchipani cha Herode kwa Yesu. Iwowa adauza Yesu kuti, Aphunzitsi, tikudziwa kuti inu mumanena zoona, mumaphunzitsa malamulo a Mulungu moona, ndipo simuopa munthu aliyense. Paja inu simuyang'anira kuti uyu ndani. Ndiye timati mutiuze zimene mukuganiza. Kodi malamulo a Mulungu amatilola kuti tizikhoma msonkho kwa mfumu ya ku Roma kapena ayi? Koma Yesu podziwa maganizo awo oipa adati, Bwanji, kodi mukundiyesa dala, anthu achipamaso inu? Tandionetsani ndalama ya msonkho. Iwo adampatsadi ndalamayo. Pamenepo iwo adawafunsa kuti, Kodi nkhopeyi ndi ya yani? Ndipo dzinali ndi la yani? Iwo aja adati, Zonse za mfumu ya ku Roma. Apo Yesu adawauza kuti, Tsono perekani kwa mfumu za mfumuyo, ndiponso kwa Mulungu zake za Mulungu. Mthenga wa Ambuye. Ulemu kwa inu Ambuye Yesu Khristu. Perekani kwa Mulungu zake za Mulungu. Tamva mthenga wa lero pamene Yesu adanena kuti, Tandionetsani ndalama za msonkho. Iwo adampatsadi. Pamenepo iye adawafunsa kuti, Kodi nkhope ndi ayani? Ndipo dzinali ndi layani? Zonsezi ndi a mfumu ya ku Roma. Perekani kwa mfumu zimene zili za mfumu, koma perekani kwa Mulungu zake za Mulungu. Ndiye pamene pali mawu amphamvu kwa ife. Perekani kwa Mulungu zake za Mulungu. Ife anthu tinalengedwa mchithunzi cha Mulungu. Sono kufanizira ndi za amfumu amene dzina lake ndi nkhope yake lili pa ndalama. Ifenso nkhope yathu ndi nkhope imene Mulungu anatipatsira pachiyambi. Pamene Mulungu anatilenga, anatilenga mchifaniziro chake. Sono ife tili ndi chidindo chimene chikusonyeza kuti mtima mwathu muli chidindo cha nkhope ya Mulungu mwa ife. Ndiye chifukwa chake ife tiyenera kupereka kwa Mulungu zake za Mulungu. Ndiye kuti zonse zathu ndi za Mulungu. Agustino Woyera adanena kuti Ambuye munatilenga mchifaniziro chanu, ndipo mitima yathu ndiyosakhazikika mpaka itakhazikika mwa inu. Ndiye kuti ife anthu timatha kufunafuna zosiyana zosangalatsa thupi lathu, zosangalatsa nzeru zathu, ndi zina zambiri zimene zikuoneka ngati zotikhutitsidwa nawo. Koma ayi, chifukwa ife tidalengedwa ndi Mulungu chifukwa cha Mulungu. Nkhope yake ili mwa ife. Ndi chidindo chosafafanizika chimene chidzakhalapo mpaka muyaya. Ndiye ngati tifuna kupeza chimwemwe ndi mtendere, ngati tifuna kuti moyo wathu ukwaniritsidwe kwenikweni mmoyo uno, tiyenera poyamba kupereka kwa Mulungu zake za Mulungu. Tiyenera kukumbukira mawu a Augustino Woyera: Ambuye munatilenga kuti tikhale anu, ndipo mitima yathu ndiyosakhazikika mpaka itakhazikika mwa inu. Ndiye mawu amene tingathe kunena kuti ayi, mukafuna zabwino nthawi zonse mudzakhala zosakwanira ino. Ndifuna more, ndifuna kuti zina, kuti ndikhale ndi moyo wabwino. Olemera sikuti amakhutitsidwa ndi zimene ali nazo, akufuna zina. Olo munthu ali ndi banja akufuna zina, akuganiza, oh, ndikasiya mkazi ndikukhala ndi wina, mwina ndikhala ndi moyo wopambana. Koma si choncho, chifukwa tinalengedwa ndi Mulungu chifukwa cha Mulungu, ndipo moyo wathu sukhazikitsidwa popanda kukhazikitsa mwa Mulungu. Chikumbukumbu cha Mulungu chimalembedwa mtima wa munthu aliyense, chifukwa munthu analengedwa ndi Mulungu ndi cholinga cha Mulungu yekha, ndipo Mulungu sasiya kukokera munthu kwa iye. Pa cholinga cha Mulungu yekha munthu azapeza choonadi ndi chimwemwe amachisaka. Chosalekeza. Masiku ano madera ena, maka kumadera akwathu kumene ndachokera ine, ambiri anayamba kusiya Mulungu ndikuganiza kuti, oh, moyo wathu ukhala bwino upanda Mulungu, chifukwa tidzayenda ndikukonza mamalamulo athu amene tikufuna ife. Koma chimene iwo sakuzindikira kuti munthu analengedwa ndi Mulungu chifukwa cha Mulungu, ndipo sangapeze moyo weniweni upanda kuvomera Mulungu ndi kuyenda munjira za Mulungu. Perekani kwa Mulungu zake za Mulungu. Munalengedwa mchifaniziro chake. Mulungu ndiye chiyambire chanu ndi chotsirizira chanu. Ndipo tikasiya Ambuye Mulungu pambali ndikufuna kuti moyo wathu upite patsogolo upanda Mulungu, ndiye kuti zonse sizidzakhala bwino moyo wathu. Ndipo Yesu anatipera fanizo la munthu wa chuma amene adaona kuti chuma chake chachuluka, ndipo anayamba kupasula nkhokwe zake ndi kumanga nkhokwe zina zazikulu kwambiri. Ndipo adazimanga, ananena, "Oh, pumula, idya, khalani bwino, chifukwa muli nazo zokwanira moyo wanu wonse." Ndiye Mulungu adanena kuti, "Wopusa iwe, usiku womwe uno Mulungu akufuna moyo wanu. Nanga zonse zimene muli nazo zidzakhala zayani?" Ndiye sitingakabwere pita ndi kanthu kwa Mulungu, koma kudalira chifundo ndi chisomo chake. Chuma chathu sichingatikwaniritse moyo wa pansi pano, koma tikayike Mulungu patsogolo, tiwike Mulungu ndikunena kuti, ayi, woyamba ndi Mulungu. Mulungu adanena kuti mamalamulo ake, muyambe mupembedze Mulungu ndi mtima wako wonse, ndi nzeru zako zonse, ndi mphamvu zako zonse. Ndiye chiyambi cha moyo wabwino, kuyika Mulungu patsogolo pa zonse zimene mumachita. Ndisikuti tikungofuna za Mulungu yekha, koma tifuna kuti za pansi pano izi zonso zisamalidwe, chifukwa pamene Mulungu adalenga munthu, adamika munda mwa Eden, ndipo adamuwuza kuti musamalire mundamo mpaka nthawi yake. Ndiye tikuzindikira kuti munthu, ngakhale munthu wa Mulungu, ayenera agwire ntchito ya tsiku ndi tsiku kutukula moyo wa anthu, kugwira ntchito kumunda ndi kuchita zonse zofunikira umunthu wake pansi pano. Koma pa zonsezo amayika Mulungu patsogolo ndikunena kuti, ayi, poyamba ndikupambana ndipembedze Mulungu. Ndisikumpembedza la Mulungu lokha, koma tsiku lililonse, nthawi ina iliyonse, Mulungu alemekezedwe, chifukwa kumene tikupita tonse ndi kwa Mulungu, kumene titachokera tonsefe ndi kwa Mulungu. Ndiye Mulungu moyo wathu. Sono tiyeni tivomere Ambuye Yesu onena kuti perekani kwa Mulungu zake za Mulungu. In other words, perekani moyo wanu kwa Mulungu, ndipo Mulungu adzakusungani moyo wanu wonse. Amen. Mzina la Tate, la Mwana, Mzimu Woyera. Amen.